Nia, Uni. Epio itu sumbang 2 baleh, Unisari. Aturan tentang 2 baleh pedoman Minangkabau untuk Gadi Minang agar anggun. Adiak. Batu paralu untuk Gadi Minang. Unisari. Menjago martabat. Agar jeti bundokan duang yang disagani jauh dihormati. Nia, kalau malanggar. Bisa malu Yoni, Unisari. Malu bagi diri jo keluarga. Adiak. Poinnya Epio sajo, Unisari. Sumbang dudua. Taga. Bajalan. Kato. Nia. Itu soal sikap jo perkataan, Unisari. Bana. Lalu caliak. Makan. Pakai. Karajo. Adia. Iko soal pandangan. Etika makan. Bapakaian. Dan bakarajo, Unisari. Yobana. Terakhir. Bagawa. Tanyo. Jawe. Kurenah. Nia. Pergaulan. Batanyo. Menjawab. Dan tingkah laku, Unisari. Sadonyo itu panduan agar jeti pribadi mulia. Adik. Wah, gitu Yoni. Uni. Awak jeti paham.